Чечек тени мӗн тени, кантӑк умне лартмалли, тӑван тени мӗн тени, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Аван хаклӑ тӑвансем, юлташсем, ентешсемпе йӑхташсем. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм сирӗншӗн сиплӗ ҫӑлкуҫ пек шанчӑклӑ тӗрек, кӑмӑла ҫӗклекен пултӑр. Ку эрнере тепӗре ҫитнӗ саламсемпе халех паллаштарар. Нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр Сергей Александрович Можаев 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче сӑпайлӑ та хисеплӗ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен совет ҫарне кайнӑ. Хабаровск тӑрӑхӗнче икӗ ҫул ҫарта пулнӑ. Унта вӑл ырӑ енпе ҫеҫ палӑрнӑ. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш степеньсемлӗ чике хуралӗн отличникӗ медальсене тивӗҫнӗ. Салтакран таврӑнсан водителе вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Сарӑтури милици шкулне вӗренме кӗнӗ. 1985 ҫулта вара диплом илсен Шупашкара ҫул-йӗр инспекцине ӗҫе кӗнӗ. Тӑрӑшса чунне парса ӗҫленӗ вӑл. Унӑн тав хучӗсем, хисеп грамотисем, медальсем нумай. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр 1986 ҫулта савнӑ мӑшӑрӗпе Светлана Васильевнӑпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене аслӑ пӗлӳ парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Сергей Александровичпа Светлана Васильевна 35 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен тӑватӑ мӑнук. Пирӗн телей мӑнуксенче теҫҫӗ вӗсем. Хаклӑран та хаклӑ юратнӑ мӑшӑр, атте, асатте, кукаҫи. Эпир сана сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере мӗн лайӑххи, мӗн ырри пур, йӑлтах сан валли пултӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, чун ӑшши вӑй-хӑватне хӑҫан та ан иксӗлччӗр. Сывлӑху ан хавшатӑр. Ҫак илемлӗ хӗллехи кун ҫирӗп сывлӑх чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм пурнӑҫ сунатпӑр. Тӑвансемпе, ҫывӑх ҫынсемпе яланах тулли пурнӑҫпа савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Чиртен салмаса юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, тӑванӗсем. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра Ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Хаклӑ та юратнӑ мӑшӑра хисеплӗ аттене кукаҫине хӑтана Елчӗк районӗнчи Кивейпе ҫӗрӗнче пурӑнакан Владимир Павлович Антонова 80 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн тухакан ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Сан сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр, хастарлӑхпа вӑй-хал нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр, малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ырлӑхпа телейпе пурӑнма, пурлӑхлӑ пулма ырӑ сунатпӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр. Кӗрекӳ Ҫемйӳ юратнӑ ҫынсемпе тулли пултӑр. Аттеҫӗм, эпир санпа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ ҫыннӑмӑр. Тавах сана ӑшӑ та ырӑ кӑмӑлушӑн, пӗрмаях пурне те пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Пит хаклӑ-ҫке пирӗншӗн атте килӗ, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Тӑван атте-анне пурри, хапхалӑхне уҫса кӗтсе илни пирӗншӗн чи пысӑк телей. Кӳрентернӗ самантсемшӗн каҫару ыйтатпӑр, пуҫӑма таятпӑр. Юбилей ячӗпе ыр сунса саламлатпӑр сана чӗререн. Ӗмӗр пурӑн ялта ыр курса, ҫак тӗнче илемне юратса. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ, хытӑ-тӑхлачисем, тӑванӗсем. Сана аттеҫӗм калуса юрлатӑп эпӗ ҫак юрра. Ӳстернӗ эс пире чунтан савса. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте килне тӑван киле куратӑп эпӗ тӗлӗкре. Час-час килменшӗн эсӗ ан кӳрен. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Яруҫӑ алӑкӗ капкан, атте кӗтет пире ялан. Пире курсан чурусан ҫемҫелет. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Атте сана юратнине калатӑп та ҫине-ҫине. Чи хаклӑ ҫыннӑм эсӗ ман атте. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Ҫулсем ирте часа килет, ҫуралнӑ кил тӑван кӗтес. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Пит хаклӑ-ҫке тӑван атте-анне. Эпир паян 1972 ҫулхи нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Людмила Викторовна Дюкинӑна 50 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн Людмила 1989 ҫулта Мӑн Сӗнтӗрти вӑтам шкула ӑнӑҫлӑ вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкар хулине куҫса килнӗ. Кунта вӑл троллейбус водителӗ профессине алла илсе часах ӗҫлеме пуҫланӑ. 30 ҫул вӑл Шупашкарӑн анлӑ урамӗсемпе хула ҫыннисене тата хӑнасене троллейбуспа турттарать. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗнче ырми-канми пӗтӗм чунне парса, вӑйне хурса ӗҫлет. Ялта пурӑнакан юратнӑ амӑшне те Юлия Александровна Филипповӑна пулӑшма вӑхӑт тупать. Шел пулин те 1996 ҫулта вӑхӑтсӑр чирлесе ҫамрӑклах ҫӗре кӗрет. 1992 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Татмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑк каччӑпа Юрий Владимирович Дюкинпа паллашса икӗ юратакан ҫӗре ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратупа туслӑхра пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем савнӑ мӑшӑрӗпе хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Мӑшӑрӗпе пӗр-пӗрне савса хисеплесе ӑнланса 30 ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Пурнӑҫри телее те, савӑнӑҫа та, йывӑрлӑхпа хурлӑха та ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Людмила Викторовна питӗ ӗҫчен ҫын, нихӑҫан та пушӑ лармасть, пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Алли ылтӑн унӑн, тума пӗлмен ӗҫ ҫук. Тӑванӗсемпе ӗҫтешӗсем ырӑпа кӑна асӑнаҫҫӗ ӑна. Ӗҫре пултаруллӑ та тӑрӑшуллӑ пулнӑшӑн ӑна хисеп тав хучӗсемпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Професси ӑсталӑхне ӳстерекен ӑмӑртусенче хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Унта вӑл пӗрремӗш класлӑ водитель ята тивӗҫнӗ. Раҫҫей Федерацин Транспорт министерстви аварисӗр ӗҫленӗшӗн виҫӗ хут пӗрремӗш, иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш степеньлӗ ӗҫ отличникӗ кӑкӑрӑмне ҫапмалли паллӑпа чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тата ӗҫ орденне те илме пултарнӑ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухать. Юратнӑ ҫыннӑмӑра эпир юбилейпа саламласа тапса тӑракан вӑй-хӑват иксӗлми телей ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Шутланӑ ӗмӗтӗсем пурнӑҫланччӑр, кӗреке тулли тӑван пултӑр. Ырӑ кӑмӑлушӑн тавах сана. Ӑшшӑн саламлаканӗсем Людмила Пантелеймоновна чи ҫывӑх тус-юлташӗ, юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, амӑшӗпе шӑллӗсем, кинӗсем, хӑти тӑхлачисем, пур тӑванӗ, юлташӗсем, ӗҫтешӗсем. Акуитисемпе пӗрле. Кӗлӗ, кӗлӗ, кӗл чечекӗ, пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те, сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ куҫа. Анчах эпӗ пӗлетӗп иртнине асра тытатӑп йӗпписем. Ҫикеҫ кӗл чечекӗн суранӗ хальхи кунта сывалмарӗ чун-чӗрем. Ерет. Кӗл кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр, таранах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Хисеп Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асанне кукамая Галина Александровна Соловьевӑна кӑларӑм урлӑ ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче 1926 ҫулхи февралӗн 11-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ йывӑр пулнӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тырӑ вырнӑ ҫӗрте, вӑрман касси ҫӗрте тӑрӑшнӑ. 13 ҫулхи хӗрача бригадирта ӗҫленӗ. Каярахпа Кавал ялӗнчи столовӑйра заведующинче 1949 51 ҫулсенче тӑрӑшнӑ. Ҫав ҫулах Иван Иванович Соловьевпа ҫемье ҫавӑрса Куславкка районӗнчи Маслӑ ялне пурӑнма куҫаҫҫӗ. Ултӑ ача ҫуратса пӑхса ӳстереҫҫӗ. 65 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗрӗпех Маслӑ ялӗнчи лавккара заведующинче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑрӑшнӑ. Вӑл ӗҫпе тыл ветеранӗ. Шел пулин те, 2015 ҫулта пирӗн аттен кун-ҫулӗ татӑлчӗ. Халӗ Галина Александровна ачисем патӗнче пурӑнать. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем Галина Александровна 96 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сан сывлӑху тӗреклӗ пултӑр. Ҫӑлкуҫ пек тӑтӑр вӑл тапса, телей хӗвелӗ саншӑн ҫунтӑр. Ҫапла калатпӑр ыр сунса. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хей, хей, Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Хӗре килӗртет айтӑр-тур. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Алтӑр куркинче сӑра, тав туса ӗҫӗр вара, шӑп ларни килӗшмест уявра. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, ытарайми тӗшпиле кукамая, асаннене, ҫывӑх тӑванӑмӑра, Красноармейски районӗнчи Нимӗчкасси ялӗнче пурӑнакан Наталья Андреевна Александровӑна юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Пирӗн анне питӗ тӑрӑшуллӑ та маттур, ӗҫчен те кӑмӑллӑ ҫын. 38 ҫул ытла вӑл Алманчри вӑтам шкулта пуҫламӑш класс ачисене ҫырма, вулама, шутлама вӗрентет. Хӑйӗн ӗҫне яваплӑха туйса, тӑрӑшса пурнӑҫлать. Чун-чӗре тупсӑмне анне аттепе Юрий Дмитриевичпа тупнӑ. Ҫирӗп ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парса ура ҫине тӑратнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Дмитрий тухтӑр. Паянхи кун Мускавра пӗтӗм тӗнчери фармацевтика компанийӗнче вӑй хурать. Иккӗмӗш ывӑлӗ Александр, республикӑри следстви комитечӗн аслӑ следователӗ. Кӗҫӗн хӗрӗ Оксана тӑван радио редакторӗ. Чылайӑшӗ ӑна Ксения Алексина ятпа пӗлеҫҫӗ. Пурте эпир ҫемьеллӗ. Кашни канмалли кунах тӑван киле атте-анне патне васкатпӑр. Пире анне яланах ӑшӑ кулӑпа, сӗтел тулли апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илет. Юратнӑ аннеҫӗм, юбилейпа чунтан, чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телейпе вӑй-хал, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Яланах чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Санӑн ӑшӑ кӑмӑлу, тараватлӑху, ӗҫченлӗхпе ӑшпиллӗх, ҫын хушшинчи хисепӳ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Мӗн пур ӗмӗтӳ пурнӑҫа кӗтӗр. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Эпир сана чунтан юратни, хисеплени куллен телей те савӑнӑҫ кӗтӗр. Аннеҫӗм, тавах сана пире тивӗҫлӗ ӑс-тӑн парса ӳстернӗшӗн. Эпир санпа мухтанатпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр. Турӑ упратӑр сана, вӑрӑм кун-ҫул пиллетӗр. Эсир пире аттепе пӗрле тӑван килте кӗтсе илни пирӗншӗн пысӑк телей. Наталья Дмитриевна Александровна саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Юрий Дмитриевич, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑтипе тӑхлачисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс Телейлӗ самант илни пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларма юратса пӑхакансем. Нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Килтӗш ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Петрович Анисимов хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех тракторист-механизатор пулса ӗҫленӗ, нумай наградӑсене тивӗҫлӗ пулнӑ. ВДНХ-н пӑхӑр медальне илме пултарнӑ. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫнӗ. Кашни ҫулах ӑна Хисеп грамотисемпе, тӗрлӗ парнесемпе чыслаҫҫӗ. Вӑл питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын, пурне те пулӑшма хатӗр. Килӗнче те хуҫалӑха питӗ йӗркеллӗ тытса тӑрать. Ӑна юратса мӑшӑрӗпе ачисем, тӑванӗсем, юлташӗсем. Тӗл пулман пулсан аттепе анне юратман пулсан вӗсем пӗр-пӗрне курас ҫукчӗ вӗт. Эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Ура ҫукчӗ вӗт эп ҫак пурнӑҫа тав тӑвап сире пуҫӑма тайса. Тӗл пулман пулсан мӑшӑрӑм сана килӗшмен пулсан пӗр ҫулпа утма илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине илте ҫукчӗ вӗт ача сассине чӗвӗл чӗкеҫ пек чӗвӗлтетнине. Тӗл пулу тени тарӑн шухӑша янӑран мана калатӑп ҫапла. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. На-на-на-ла-ла-лай, на-на-на-ла-ла-лай, на-на-на-ла-ла-лай. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Тӗл пулман пулсан пӗринпе тепри пӑхатчӗ хӗвел шутлӑр кам валли. Эпир хамӑрӑн хаклӑ ҫыннӑмӑра, савнӑ мӑшӑра юратнӑ аннене кукамая асанне кине тӑхлачӑна Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче пурӑнакан Надежда Алексеевна Семеновӑна 60 ҫулхи юбилейпа чун-чӗрери чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аттепе анне икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Тавах сана аннеҫӗм пире пурнӑҫ парнеленӗшӗн, ырӑ канашсенепе пулӑшса пынӑшӑн, ӑс-тӑн парса ырра вӗрентнӗшӗн. Надежда Алексеевна нумай ҫул Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчи ҫыхӑну уйрӑмӗн ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Эпир сана пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул, ҫемьери килӗшӳпе тӑнӑҫлӑх сунатпӑр. Сире ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ сана юратакан, хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Паянхи вашаватлӑх, кӑмӑл пуянлӑхӗпе чун илемӗ, ял-йыш хушшинчи хисеп ан иксӗлтӗр. Ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, ачусемпе мӑнукӗсен ҫитӗнӗвӗсем куллен савӑнӑҫ кӳрсе тӑччӑр. Надежда Алексеевнӑпа Юрий Николаевичӑн кил алӑкӗ тӑванӗсемшӗн яланах уҫӑ. Пирӗн тӑван килӗшӳ пулнӑшӑн юрататпӑр сана кинемӗр, хисеплетпӗр. Ҫемьере татупа юрату сунатпӑр. Пурнӑҫ лавне туртса пыма ҫумра яланах мӑшӑрупа ачусем, ҫывӑх тӑванусем юнашар пулччӑр. Юбилей саламне йышӑнса меспертен чунтан-вартан ҫӳлте Турӑ сывлӑх патӑр. Халь пӗрле уяв тӑвар. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, аппӑшӗсем, Лапшинсем, Бартасовсем, Сусликовсем, Утреевсем, Черновсем, ҫывӑх тӑванӗсем, хӑтӑшсемпе тӑхлачӑшсем. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӑ пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ, ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санпа чух, ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӗпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ырсунса, анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн юратнӑ хисеплӗ аттепе аннене, хӗрӗмпе кӗрӗве, аппапа йыснана, кумсене, хреснатепе хреснанене саламласшӑн. Каҫал тӑрӑхӗнчи Хирти Выҫли ялӗнче Валерий Витальевичпа Зинаида Тимофеевна Макаровсен ҫемйинче 1972 ҫулхи нарӑсӑн 11-мӗшӗнче пӗрремӗш ача Алена ҫут тӗнчене килет. Канаш районӗнчи Шелтӗм ялӗнче Афанасий Васильевичпа Нина Ильинична Займуковсен йышши ҫемйинче ҫиччӗмӗш ача, пӗрремӗш ывӑл кун ҫути курать. Вӗсене ӳссе ҫитсен хӑйсен шӑпи Чӗмпӗр хулине илсе ҫитерет. Алена Валерьевна медицина училищине вӗренме кӗрет. Борис Афанасьевич автозавода вырнаҫать. 1949 ҫулта вӗсем ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Халӗ Антон ывӑлӗ Мускавра юрист пулса тӑрӑшать. Эпир пур тӑванӗ Борис Афанасьевичпа Алена Валерьевнӑна малашне те ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, лайӑх хунямапа хуняҫа пулма сунатпӑр. Эпир сирӗнпе савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, ывӑлӗ, шӑллӗ, Алешӑпа Оксана ҫемйисемпе Комсомольскинче пурӑнакан Деминсем ҫемйисемпе, Шупашкарта пурӑнакан Ивановсем, Андреевсем тата Краснодарта пурӑнакан Кумышсем, Лесной ывӑлӗ Степан. Юрӑ тесе пуҫларӑм та юрӑ евӗр пулчӗ-ши? Чуна пырса тивтертерӗм, тӗллев патне ҫитрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Ташӑ тесе ташларӑм та ташӑ евӗр тухрӗ-ши? Пурте пӑхса савӑнчӑр те савӑнмаллах сикрӗм-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Тӑван тесе ай чӗнтӗм те чипер пӑхма пӗлтӗм-ши? Пӗрле ларса юрлани те нихҫан асран каймӗ-ши? Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Савни тесе ай каларӑм, чӑн та савни тупрӑм-ши? Эппин пӗрле пурӑнмашкӑн пиртен кӑна килӗ-ши? Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, яшсемпе хӗрсем, пуҫлар пӗрле юрлама, чӑваш юрри янратӑр, атте-анне савӑнтӑр. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Эй, тӑванӑм, тӑван, мӗнле эсӗ пурӑнан? Эсир лайӑх пурӑнсассӑн пире икӗ хутаван. Телейлӗ самант тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларма юратса пӑхакансем. Эпир паян хамӑра ҫут тӗнче парнеленӗ ҫыннӑмӑрсене, юратнӑ аттепе-аннене, ырӑ кӑмӑллӑ кукаҫипе кукамая, асаттепе асанне Патрей районӗнчи Каншел ялӗнче пурӑнакан Елена Ильиничнӑпа Василий Федорович Павловсене ҫавра ҫулӗсемпе саламлама васкатпӑр. Атте Василий Федорович Павлов 1952 ҫулта нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Хаклӑ ҫыннӑм 70 ҫул тытарать. Вӑл пирӗн ӗмӗрӗпе шоферта тӑрӑшнӑ. Анне Елена Ильинична Павлова 1957 ҫулта нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫак кунсенче 65 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Ялти лавккара сутуҫӑра вӑй хунӑскере пурте ырӑ кӑмӑлӗшӗн, яваплӑхӗшӗн хисеплеҫҫӗ. Ҫак кунсенче пирӗн аттепе аннен тепӗр пысӑк уяв. Ҫемье ҫаврӑннӑранпа 45 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен пилӗк ача. Пурте пӗлӳ илсе пурнӑҫра хӑйсен вырӑнӗсене тупнӑ. Елена Ильиничнӑпа Василий Федорович сакӑр мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Паянхи кун иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура пулсан та хайлармаҫҫӗ, пысӑк хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Эпир ачисем, ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем умӗнче пире ҫуратса юратупа тимлӗхре ӳстернӗшӗн пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Аннеҫӗм Елена Ильинична, аттеҫӗм Василий Федорович, сире ҫак мӗнпур уявсемпе кӑмӑлтан саламлатпӑр. Сирӗн тараватлӑхӑрпа кӑмӑл пуянлӑхӗ чун ӑшши вӑй-хӑватӑр нихӑҫан та ӳксеччӗр. Пурнӑҫри кашни утӑм ырлӑхпа тултӑр. Кашни ҫутӑ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Ыр курса пурӑнма Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул. Ҫӑлкуҫ таппи лексеме вӑй-хӑват сунатпӑр. Виҫӗр-хӗлӗр яланах ӑнӑҫлӑн йӗркеленсе пытӑр. Ҫӗр ҫинчи мӗнпур таси ырри телей кӳрекенни сирӗнпе юнашар утчӑр. Эпир сире чунтан тулли телей. сунатпӑр, хытӑ юрататпӑр. Тӑванӑм яланах сан пултӑр, сӗтел ҫинче ҫӑкӑр тӑвар. Хӗвел кантӑкран йӑл пӑхтӑр, хӗмленсӗр вучахра кӑвар. Ырри юнашарах ҫӳретӗр, нуши ан пытӑр ҫывӑха. Турри телей кӑна пилетӗр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Тӑванӑм мӑшӑру юраттӑр, сана эс хӑв юратнӑ пек. Ача сасси куллен вӑраттӑр, шӑнкӑрав сассипеле. Тус-тантӑш тӑвансем ан манччӑр, килсех ҫӳреччӗр хӑнана. Телей кӗперӗсем ан ванччӑр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Сывлӑх пулсан хырлӑх пур, сывлӑх пулсан пурлӑх пур. Сывлӑх пулсан, ах, сывлӑх пулсан, сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Паянхи кун пирӗн йӑмӑкӑм Галина Федоровна Архипова хӗр чухнехи хушамачӗ Амуткина хӑйӗн ҫавра ҫулне палӑртӑвать, 60 ҫул тутарать. Вӑл Комсомольски районӗнче Йӳҫ Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкар хулинче пурӑнать. Эпир ҫемьере пиллӗкӗн туслӑ ӳсрӗмӗр. Галина Федоровна пирӗн йӑмӑк, мӑшӑрӗпе икӗ ачана кун ҫути парнелерӗ. Халӗ мӑнукпа савӑнать. Галина Федоровна, сана паянхи кун чунтан чӗререн саламлатпӑр. Эс выртан савӑнатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, ҫирӗп сывлӑх пилетпӗр. Шухӑшланӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Саламлаканӗсем аппӑшӗпе йыснӑшӗ, ялти йышӗпе инкӗшӗ, Мускаври тетӗшӗпе инкӗшӗ, Архиповсем, ытти тӑванӗсем. Ыррине кӑна сана сунатӑп. Сан ҫуралнӑ кунпала саламласа, санпа та паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса, санпа та паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес ешӗл пӗр ытам. пурри чылай илемлӗрех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн, пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн, пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Сан ҫуралнӑ кун хӗвел йӑл култӑр, саламлаччӑр тӑвансем ыр кун сунса. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр, хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр, хӑнусем ташлаччӑр юрӑ юрласа. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем ес-ешӗл пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунам. Хаклӑ аннене, асаннене, кукамая, аппана тӑхлачӑна, Валентина Кузьминична Носовӑна 75 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Валентина Кузьминична 1947 ҫулхи нарӑсӑн 11-мӗшӗнче Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Мӑкӑр ялӗнчи Матвеевсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Кузьма Филипповичпа Александра Гордеевна Матвеевсем Мӑкӑр ялӗнчи ултаҫӑ, виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Ашшӗ бригадирта ӗҫленӗ, вӑрҫӑра пулнӑ. Вӗсем ачисен юратса ӳстернӗ. Халӗ икӗ хӗрӗ пур. Вера аппапа йысна Чӗмпӗрте пурӑнаҫҫӗ. Унӑн кӑрлач уйӑхӗнче ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Чӗререн саламлатпӑр. 1969 ҫулта Валентина Мӑкӑр ялӗн каччипе Геннадий Носовпа пӗрлешнӗ. Вӗсем виҫӗ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗ. Валерий ывӑлӗ сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӑл яланах пирӗн асра. Халӗ Носовсем тивӗҫлӗ канура. Сергей ывӑлӗпе Пӑва районӗнчи Курбаш ялӗнче килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Алена хӗрӗ Рунга ялӗнче ҫемйипе пурӑнать. Носовсем тӑватӑ мӑнукпа, пӗр кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Вӗсем питӗ ӗҫчен те пултаруллӑ. Выльӑх-чӗрлӗх те усраҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑра ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Виҫесӗр телей, ҫирӗп сывлӑх, чӑн-чӑн юрату, ҫемьере килӗшӳ сунатпӑр. Пурнӑҫунта ырӑ кунсем пуянланса пыччӑр. Ҫӗр ҫула ҫитме сунатпӑр. Саламлаканӗсем Носовсем, Сунейкинсем, Аргановсем, Павловсем, Прохоровсем, Сурковсем, Русаковсем, Успенскисем тата тӑхлачӑшсем, хӑтисем, мӑнукӗсем, ытти тӑванӗсем. Ахрӑм чухне чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, ниче ҫила калалать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Нарӑсӑн вунпӗрмӗшӗнче пирӗн ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Юратнӑ анне, мӑшӑр, хуняма, кукамай. Раиса Петровна Крайнова хӗр чухне хушамачӗ Васюхина 65 ҫул тарчӗ. Эпир ӑна юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей, ырӑ кун-ҫул сунатпӑр. Раиса Петровна Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Сакӑр ачаран чикӗ ҫӗнни. Шкул хыҫҫӑн колхозра ӗҫленӗ. 1900 сакӑр вуннӑмӗш ҫулта Чӗмпӗре пурӑнма куҫнӑ. Машина тӑвакан заводра вӑй хума пуҫланӑ. Каярах ҫыхӑну операторӗ пулма вӗренсе тухсан Чӗмпӗрти почтамтра ӗҫленӗ. Унта вӑл 59-мӗш ҫыхӑну уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. 1991 ҫулта Раиса Петровна Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Малакла ялне куҫса кайнӑ. Ялта унӑн профессипе ӗҫ пулман пулсан та пушӑ ларман вӑл. Тирпей-илем кӳнӗ, лавккара та ӗҫленӗ, услам ӗҫӗ те пуҫланӑ, калча та лартса ӳстернӗ. Ӑна районӗпех пысӑк тухӑҫшӑн тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. 2012 ҫулта ӑна ӗҫ ветеран ятпа чысланӑ. Раиса Петровна пултаруллӑ кил хуҫи те, хӑна пӑхма яланах тарават. Тивӗҫлӗ канура вӑл вӑхӑта усӑллӑ ирттерет. Мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, кукӑль пӗҫерет, ӗҫпе ҫеҫ мар, сӗнӳ-канашпа та пулӑшать. Йывӑр вӑхӑтра та яланах пирӗн ҫумра вӑл. Ҫынна ӑнланма пӗлет, ӑна пурте юратаҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑм, нихӑҫан та ан кулян, яланах хаваслӑ пул. Куҫу телейпе ҫиҫтӗр санӑн, салмаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем. Ай паланӑм, шур паланӑм, лӑпкӑ шыв сан умӑнта, каласан пире тӑванӑм, мӗнле килтӗн эс кунта? Ӳпкӗре курсах юратрӑм, кӳршӗ ялӑн хачине ҫеҫкене тӳрех вӑлтатрӗ, чикре кӑкӑр кӑсине. Ҫеҫкене тӳрех вӑлтатрӗ, чикре кӑкӑр кӑсине. Сана тере лартап тере, эпӗ хамӑн картине лартаймарӗ, чӗртеймерӗ, пӗтӗртере пулинех. Эп типмерӗм, ҫухалмарӑм, тытрӑм ҫыран ӗмӗртен, тымар ятӑм, ҫунатлантӑм, шӑпчӑксем юрланӑ ҫӗрте. Тымар ятӑм, ҫунатлантӑм, шӑпчӑксем юрланӑ ҫӗрте. Ҫуркунне пырса ҫӳрерӗ, шухӑ каччӑ шыв хӗрне палласа вӑл илеймерӗ, хӑй пӑрахнӑ ҫеҫкене. Ан вӗрсем сив ҫиле тархасшӑн, халь эпӗ тӑлӑх мар, сар хӗвел те пулӑшасшӑн. Хам та эп ӳсеп патвар, сар хӗвел те пулӑшасшӑн. Хам та эп ӳсеп патвар, пуҫ тайса ларать паланӑм. Лапка шывла ҫыранта ӗнтӗ пӗлтӗн пуль тӑванӑм, мӗнле килнӗ эп кунта. Ӗнтӗ пӗлтӗн пуль тӑванӑм, мӗнле килнӗ эп кунта. Телейлӗ вӑхӑт тӗлне пултӑр ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Муркаш районӗнчи Ҫурлатри ялӗнче пурӑнакан хаклӑран та хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра Серафима Александровна Пугачевӑна нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче тӑхӑрвунӑ ҫул тарнӑ ятпа чӗререн тухакан чӑш та ҫивӗч туйӑмсемпе сума суса саламлатпӑр. Унӑн ачалӑхӗ вӑл вӑхӑтри чылай ачани пекех йывӑр килнӗ. Колхозри мӗнпур ӗҫе хутшӑннӑ. 1953 ҫулта кӳршӗ ял каччипе аттепе ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анне те атте пекех хӑйӗн пурнӑҫне ял хуҫалӑхне халалланӑ. Кирек хӑҫан та ӗҫе чунне парса типтерлӗ тунӑ. Кӗҫех вӗсен мӑшӑрланранпа пушӑ уйӑхӗнче 69 ҫул ҫитет. Халӗ аттепе аннен сакӑр мӑнук, 17 кӗҫӗн мӑнук. Ҫӳҫисем тахҫанах кӗмӗлленӗ. Пит-куҫне пурнӑҫӑн тарӑн йӗрӗ хывӑннӑ сӑн-питлӗ атте, яланах ӑшӑ сӑн-питпе кӗтсе илекен анне мӑнукӗсемшӗн питех те пысӑк пуянлӑх. Атте те аннене пурнӑҫ урапине пӗр пек усма пулӑшнӑшӑн Ҫӗре ҫити пуҫ таять, йывӑрлӑхра та савӑнӑҫра та пӗр чӗлхе тупнӑшӑн савӑнать. Анне, санӑн сывлӑху ан хавшатӑр нихӑҫан. Канӑҫлӑх пултӑр ялан. Савӑнӑҫлӑ кунсемпе киленсе пурӑнма ҫӗр ҫинче мӗн пур тасине, телей кӳрекенне сӑнатпӑр. Умри ҫулу ҫине яланах ҫутӑ ӳксе тӑтӑр. Сывлӑху ҫирӗп, кӑмӑлу савӑк пултӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Тав тӑватпӑр аттене, тав тӑватпӑр аннене. Чыс та мухтав, тайма пуҫ сире. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗ, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Кайма пуль сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр чунтан юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне Кӳкеҫре пурӑнакан Алевтина Николаевна Тимофеева нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче хӑйӗн юбилейне паллӑ турӗ. Алевтина Николаевна ачалӑхӗ Вӑрнар районӗнчи Мӑн Хирлеп ялӗнче иртнӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман унӑн. Ашшӗ Николай, вӑрҫӑран аманса таврӑннӑскер, ҫамрӑклах ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Тепӗр хурлӑх ҫӗтсе ирттерме тивнӗ. Галина аппӑшӗ ҫут тӗнчерен кайнӑ. Унӑн хӗрӗ тӑлӑха юлнӑ. Унӑн хӗрне Алевтина Николаевна хӑйӗн виҫ ачипе пӑхса ӳстернӗ. Ӑна та аслӑ пӗлӳ парса, мӑшӑрлантарса аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Темле йывӑр пулсан та Алевтина Николаевна шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан аслӑ пӗлӳ илсе бухгалтер ӗҫне алла илнӗ. Вӑл 1987 ҫултанпа паянхи кунччен Кӳкеҫ администрацийӗнче вӑй хурать, обществӑлла ӗҫсене хутшӑнать, пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерет, пахча ӗҫне кӑмӑллать, спортпа туслӑ, тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса чылай хисеп хутне тивӗҫнӗ. Мӑнукӗсене питӗ юратать, вӗсемпе кунӗн-ҫӗрӗн пулма хатӗр. Пирӗн тӑван яланах тӗрӗс тӳрӗ ҫул суйланӑ. Ачисене те ҫӗршыва юрӑхлӑ ӳстернӗ юбиляр. Юбилейпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Ешӗл ҫуркунне пек ҫамрӑк та телейлӗ пулма, хӗвел пек ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми шанчӑк сунатпӑр. Сан паян юбилей, чӗререн сунатпӑр ыр кун-ҫул. Яланах хастар, хаваслӑ пул, пултӑр ҫут телейлӗ санӑн ҫул. Мӑшӑрӗ хӗрӗсем Татьянӑпа Анжела, хӗрӗвӗсем Сергей ывӑлӗпе кинӗ, Максим ывӑлӗ тӑванӗсем, тӑхлачисемпе хӑтӑшсем, Елчӗкпе Вӑрнар районӗнче тӑванӗсем, Мироновсен ҫемйи, нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Инесса мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗ пулчӗ. Ӑна та чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа телей сунса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Паян ыран кирек хӑҫан та пулсам эс манпала кӑна. Кунсем, ҫулсем шывпех юхсан та упратӑрах тӳпе сана. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ашшине панишӗн тав. Ман ҫулан ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах сана, ман хаклӑ тусӑм, ман пурнӑҫра пулнишӗн тав. Эс ман телей, хисеплӗ ҫыннӑм, эп савнӑ пек мана эс сав. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Тавах мана хисеп тунишӗн, чун ӑшшине панишӗн тав. Ман ҫулӑн ҫӑлтӑрӗ пулнишӗн ӗмӗрлӗхех сана мухтав. Ман чунӑма туйма пӗлнишӗн, пулнишӗн юнашар тавах. Тавах Турра эсӗ пулнишӗн, эс маншӑн чи хакли чӑнах. Патӑрьел районӗнчи Анат Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Валентина Спиридоновна Сергеевӑна Волковӑна 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1942 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗнче кун ҫути курнӑ. Валентина ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ чух амӑшӗн варринче чун пулнӑ. Ҫапах ашшӗн ӑна сӑпкара выртнине курма май килет. Телей пӗтнӗ вӑхӑтра ҫуралчӗ хӗр, тесе каланӑ пулать ашшӗ. Урӑх ачине курма май килмен унӑн. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсемпе пӗр килнӗ. Ҫапах та ҫак ӑрури ҫынсем йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ӗҫлеме те, савӑнма та, хӑйсене хавхалантарма та пултарнӑ. Шӑпа ҫамрӑк хӗрне Алтай тӑрӑхне, Барнаул хулине илсе ҫитерет. Унта вӑл штукатур ӗҫне алла илсе ҫурт тӑвакансен бригадинче вӑй хунӑ. Ҫак сӑпайлӑ ӗҫчен пикене чӑваш каччи Геннадий Семенович Сергеев куҫ хывать. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Тӑван ҫӗртен аякра пулсан та ҫуралнӑ вырӑнсем яланах хӑйсем патне туртаҫҫӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр тӑван ҫӗре Патӑрьел тӑрӑхне Анат Тӑрмӑш ялне таврӑнать. Кил-ҫурт ҫавӑрса икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑлараҫҫӗ. Ачисем ҫитӗннӗ вӑхӑтра анне колхоз уй-хирӗнче те, фермӑра та, стройкӑра та ӗҫлеме ӗлкӗрнӗ. Знамя колхозра тӑрӑшнӑ. Тав сӑмахӗсене хисеп хучӗсене илме пултарнӑ, мӑнукӗсене те ӳстерме пулӑшнӑ. Ӑҫтан вӑй-хӑват тупнӑ-ши вӑл? Шел пулин те, мӑшӑрӗпе кӗҫӗн ывӑлӗ пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Пирӗн анне йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе кил хуҫалӑхне ҫирӗппӗн тытса пырать. Выльӑх-чӗрлӗх, сад-пахча ӗҫӗпе ҫеҫ мар, мӑшӑрӗн ӗҫне, хурт-хӑмӑр пӑхассине те мала тӑсать. Ҫак ҫула ҫитсен те пыл хурчӗ пек ӗҫчен, вӑр-вар, ӑшӑ кӑмӑллӑ тарават хӗрарӑм. Таврара хисеплӗ ҫын, тӑватӑ ачи ӑна ултӑ мӑнук парнеленӗ. Мӑнукӗсем хальлӗхе ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнтараҫҫӗ. Мӗн тери пуянлӑх вӗт ку. Ватӑлма вӑхӑт та ҫук аннен. Аннене малашнехи пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, лӑпкӑлӑх, канлӗва тӑснатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлпа тараватлӑхупа ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, килӗшне упраса пурӑнмалла пултӑр. Салмаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗ, кинӗсем, ултӑ мӑнукӗ мӑшӑрӗсемпе тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Анне пек никам та ӑнланман, Анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланар ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗрӗ чух. Хаклӑ пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, Чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗрӗ чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Паянхи кун эпир Вӑрнар районӗнчи Уйкас Кипек ялӗнче пурӑнакан Галина Родионовна Ананьевӑна ҫитсе мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем ҫак ҫӗр ҫинче ҫав тери телейлӗ ҫынсем. Пирӗнпе пӗрле ҫак ҫӗр ҫинче чи хаклӑ, чи юратнӑ ҫынсем, аттепе анне пур. Нарӑс уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче анне 80 ҫул тутарчӗ. Анне Уйкас Кипек ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ял каччипе Валерий Григорьевич Ананьевпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ачана кун ҫути парса пӑхса ӳстернӗ. Паянхи кунччен ачисемшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн анне ӗҫчен, вӑр-вар хӗрарӑм. Хӑйӗн ӗмӗрне «Звезда» колхозра пӑру ферминче ӗҫлесе ирттерчӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хисеп хучӗсемпе медальсене тивӗҫме пултарчӗ. Ял-йышра та вӑл хисеплӗ ҫын, пуринпе те кӑмӑллӑ, хӑнасен яланах тарават, алӑ чысти. Пурнӑҫра тӗрлӗ йывӑрлӑх пулчӗ пулин те аттепе анне пуҫ усмарӗҫ. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Кирлӗ вӑхӑтра пулӑшайманшӑн, кӳрентернӗ самантсемшӗн паян пуҫӑма тайса каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, эпир сана юбилейпа чун-чӗререн саламласа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫивӗч чунусем яланах юнашар пулччӑр, мала пурӑнма хавхалантарччӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу сывлӑхпа, савӑнӑҫпа, ҫемье ӑшшипе ял-йыш хисепне туйса ирттермелле пултӑр. Ҫак ырӑ самантра эпир Лидӑпа Люся ҫемйисем юрӑ шӑллӑмпа Алина кине пирӗн аттепе анне сиплесе пӑхса пурнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн аннеҫӗм пултӑр сан хавхалану. Канлӗ ватлӑх сунса санӑн ачусем Лида, Люся, Юра хӑйсен ачисемпе, мӑнукӗсемпе. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, ялкана кулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыхнӑ. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, лар анне ҫумма. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Паянхи кун эпир хамӑрӑн савнӑ мӑшӑра, юратнӑ аттене, ӑш пил асаттене, ытарайми пиччене, кукана, кӗрӗве, йыснана, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче пурӑнакан Владимир Николаевич Абрамова 51 ҫулхи юбилейпа пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Владимир Николаевич ялти вӑтам шкулта сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри училищӗра водитель-тракториста вӗренсе тухнӑ. Шупашкарта парашютистсен курсне пӗтерсе салтак атти тӑхӑннӑ. Ҫар тивӗҫне икӗ ҫул Литвара ирттернӗ. Салтакран таврӑнсан ялти Урожай колос хуҫалӑхра тракторист бригадир пулса ӗҫленӗ. Ял хӗрӗпе пӗрлешсе виҫӗ ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Тӑван килте ҫурт, йывӑҫ лартса, ывӑлсем ӳстерсе тӗп кил вучахне упраса пырать пирӗн ытарайми тӑван. 2021 ҫулта икӗ ывӑлне пӗр харӑс Раҫҫей ҫарне ӑсатса кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ, тетепе инке. Коля тата Женя ҫар тивӗҫне Мускав хулинче ирттереҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗ Саша Шупашкар хулинче хӑйӗн ҫемйипе пурӑнать. Паянхи кун Сатурн пӗрлешӳре хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх отраслӗнче вӑй хурать. Эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗтӗр, ӗҫӳсем ӑнса пыччӑр, кӗрекӳ тӑвансемпе, ҫывӑх ҫыннусемпе тулли пултӑр, сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, ҫын хушшинче хисепе хутшӑнса пытӑр. Вӑрӑм пултӑр санӑн ӗмӗрӳ, хурҫӑ евӗр пулӑр сывлӑху, ҫӑлкуҫ евӗр таптӑр вӑй-халу, умра ҫеҫтер тулли телейӳ. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, кинӗ, икӗ мӑнукӗ, Рюсовсем, Бобровсем, Григорьевсем, Ефимовсем, Крысовсем. Утса чупса пынӑ чухне сахалтарах такӑнар. Пурнӑҫ ҫулӗ пурӑннӑ чух тивӗҫлӗ утса тухар. Пулӗ-мулӗ ҫуклӑх пулӗ кӳренмешкӗн кирлӗ мар. Пурнӑҫ ҫулӗ тем кӑтартӗ ҫынлӑха ҫухатар мар. Атте-анне ялан пӳлме хисеплер те юратар. Ачисемшӗн ҫеҫ шутланӑ нихӑҫан та манар мар. Мӑнуксемпе савӑнтарар манас марччӗ ватлӑхра. Час-часах килсе ҫӳресчӗ ҫуралнӑ тӑван ҫурта. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Пӗрне юратар, урӑххи ҫине пӑхмасӑр. Ҫынсен чӑн мулӗ, сывлӑх атте-анне килӗ. Начаран калар, тӑванпа тӑван пек пулӑр. Утса чупса кайнӑ чухне тӑван патне хӑнана. Пыл сӑрине лайӑх кӑмӑл пирӗн илсе каймалла. Тӑван лайӑх пурӑннишӗн пӗтӗм чунтан савӑнар. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса та тӑвансемпе пурӑнар. Савни патне кайнӑ чухне чечек ҫыххи пуҫтарар. Кашни куна хӑш сӑмахсем юратап тесе калар. Кам пӗлмеши юрату вӑл пурнӑҫра пӗрре килет. Хыттӑн уҫҫӑн юратсассӑн пурнӑҫра телей килет. Ан ӳпкелешӗр, ыран мӗн пуласса пӗлмесӗр. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑ аннене, аппана, ырӑ та сӑпайлӑ ҫыннӑмӑра, Ольга Валерьевна Кирилловӑна пӗтӗм чун-чӗререн черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Тихунюшкӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паянхи кун та унта фельдшерпа акушер пунктӗнче 20 ҫул ытла вӑй хурать. Ватти-вӗттипе те пӗр сӑмах тупма пӗлет. Ял ҫинче ырӑ ятлӑ хастар хӗрарӑм. Эпир унпа мухтанатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Салампа пиччӗшӗсемпе аккӑшӗсем, ывӑлӗпе хӗрӗ, юратнӑ мӑшӑрӗ, амӑшӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫут ҫанталӑк хӑй илемӗпе савӑнтарать. Хитре кайӑк хӑйӗн илемлӗ юррипе. Ҫывӑх юлташсем кам мӗнпе пултарать. Эс паянхи кун мана сарӑ чечек пек. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратам. Эрнере пулать пӗрре канмалли кун. Ҫак кунпах каять ман пурнӑҫ ҫулран ҫул. Ҫулталӑкра пулать пӗрре ҫуралнӑ кун. Пурнӑҫра пӗрре килет 18 ҫул. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Шурӑ хурӑн хыҫне ан пытан, Виҫӗ хурӑн хушшинче сана ҫавах тупам. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратам. Тен юраймарӑм чуна ҫак чечекпе каҫар. Сан пекки таврара маншӑн урӑх ҫук. Чӗрере ҫак чечеке упраса хӑвар. Сан патне те манӑн урӑх ҫулӗ ҫук. Ан вӑтан манран, эс ан вӑтан, Хӑш сӑмахсем мана каласан, Эп пӗлетӗп, анчах эсӗ мана юратан. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана чечек, Эс хӑв та маншӑн сарӑ чечек пек, Эп сана кӑна сар чечекӗм юратап. Уважаемая редакция, от всей души мы хотим поздравить наших дорогих и любимых родителей Павла Петровича и Нину Сергеевну Петровых с золотой свадьбой. Родились они в Урнарском районе. Папа Павел Петрович в деревне Азим-Серма, мама Нина Сергеевна в деревне Хорна-Кукшома. Сейчас живут в городе Новочебоксарске. Родители прошли большой трудовой путь. Оба получили звание ветеран труда и получили немало почетных грамот. Также администрация города Новочебоксарска не оставила родителей без внимания, выразила благодарность за сохранение семейных традиций, достойное воспитание детей и активную жизненную позицию. Вырастили они двух дочерей, которые подарили внука и двух внучек. Вот уже 50 лет они идут вместе рука об руку. Уважение, уют и теплота сопровождают их супружескую жизнь. Золотые наши родители, с годовщиной свадьбы вас! Вы для нас пример. Ваша поддержка всегда с нами, и мы это ценим. Вы достойно пронесли свою любовь через жизненные испытания и нелегкие годы. Сумели создать дружную семью, сохранить счастье и домашний уют. Желаем вам еще много лет жить в любви, в гармонии, в мире и достатке. С поздравлением дети, внуки, зятья. Ҫулӗ пачах такӑр мар, ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем ечӗпе, саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Паянхи кун эпир хамӑрӑн хаклӑ аттене, асаттене, мӑн асаттене ҫывӑх тӑвана Альберт Михайлович Александрова чиррен тухакан ӑшӑ сӑмахсем каласа 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл 1942 ҫулхи нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑтам шкул пӗтерсен колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 21 ҫула ҫитсен хӑйӗн пурнӑҫне Феоктиста Алексеевнӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсем тӑхӑр ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Альберт Михайлович Суворов ячӗллӗ колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 2020 ҫулта мӑшӑрӗ, пирӗн анне, асанне, кукамай пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ атте ҫак ҫула ҫитнине пӑхмасӑр ачисемпе мӑнуксене пулӑшма тӑрӑшать. Эпир ӑна сумлӑ юбилейпа саламласа ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чӑваш чӑманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ раскал сунатпӑр. Эсӗ пирӗн кил-ҫурт тӗрекӗ, телей ҫӑлкуҫӗ. Эпир санпа савӑнатпӑр. Салмаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, вунултӑ мӑнукӗ, тӑхӑр кӗҫӗ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Нарӑс уйӑхӗнче Алена кинӗ, Наташа мӑнукӗ, Аня кӗҫӗ мӑнукӗ ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене чун-чӗререн саламласа вӑрӑм кун-ҫул сывлӑх сунатпӑр. Атте, ларсан эс юнашар, чуна уҫса сӑмах хушар. Санпа чухне епле аван, эпир телейлӗ эс пурӑнан. Эс ҫӳле патвар юлман, сана ҫӗнеймӗ ҫилӗ тӑман. Кашни сан пек хастар пулсан, Нарӑс уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Анастасия Михайловна Михайлова сумлӑ 100 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Етӗрне районӗнчи Анат Мучар ялӗнче ҫуралнӑ, халӗ Шупашкарта пурӑнать. Анат Мучарти шкулта ӗҫленӗ, колхозра вӑй хунӑ. 1973 ҫултан Шупашкарти 22-мӗш шкулта тӑрӑшнӑ. Хӳтӗлев чикки те чавнӑ, нушине нумай ҫитсе ирттернӗ. Пӗчӗклех ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Хисеплӗ канӑва тухсан та патшалӑх автоинспекцийӗнче ӗҫленӗ. Эпир сан умӑнта, Анастасия Михайловна, ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсӗ пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн, ӑслӑн-тӑнлӑн, ӑш-пиллӗн утатӑн. Халӗ те нумай-нумай ӑслӑ сӑмахсемпе пире пулӑшса пыратӑн. Эпир сана чӗререн хисеплетпӗр, ыр сунатпӑр, ыталатпӑр. Малашне те паянхи пек тарават та вашават юлма ыйтатпӑр. Утӑмсерен ырлӑх, пусӑмсерен пурлӑх сунатпӑр. Чи кирли вара чунри лӑпкӑлӑхпа канлӗх, ҫирӗп сывлӑх, килӗшӳ пултӑр. Нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Анастасия Михайловнӑн пӗртӑванӗн ачи 67 ҫул тултарчӗ. Ӑна та саламлатпӑр. Вӑл Етӗрне районӗнчи Анат Мучарта ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкарта пурӑнать. Раҫҫей коммуналлӑ хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Татах та пӗр сӗтел хушшине пуҫтарӑнса сирӗн ҫуралнӑ кунсене уявласчӗ. Саламлаканӗсем Михайловсемпе Деняковсен ҫемйисем. Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс чупан? Пурӑнаҫ, пурӑнаҫ, ӑҫта эс васкан? Ах, пурӑнаҫӑм ут-ха эсӗ ерипен, Ах, пурӑнаҫӑм васка эсӗ майпелен. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Манӑн паян пурӑнас килет, юратас килет, ман савнас килет. Пурнӑҫӑмпа манӑн пурӑнас килет, пурнӑҫӑма манӑн халь тасас килет. Икӗмӗр пурӑнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, утса тухма ҫӑмӑл мар. Лайӑх пурнӑҫ ыран мар, паян пурӑнса юлар. Лайӑх пурнӑҫа кӗтсе унтан тӑрса юлар мар. Икӗмӗр пурнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Икӗмӗр пурнас ҫук ҫӗр ҫинче тӑван, Пурӑнатпӑр пӗрре юлташсем паян. Пурӑнасчӗ туслӑ тӑвансем ялан, Сутӑн илейместӗн пурнӑҫа ыран. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян хамӑрӑн чунтан юратнӑ ырӑ кӑмӑллӑ аннене 60 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн анне Елена Григорьевна Алексеева нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Ҫирӗклӗ ялӗнчи ҫуртӗн ҫумне килнӗ. Вунӑ класс вӗренсе пӗтерсен Яманакри Красный Сормов хуҫалӑхра ӗне суннӑ. Ӗҫчен те хитре пикене ҫак ял каччи Анатолий куҫ хывнӑ. Кӗҫех вӗсем 1980 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Елена Григорьевна ӗҫленӗ вӑхӑтрах Вӑрнарти совхоз техникумра зоотехник специальноҫне алла илнӗ. Кӗҫех ӗҫчене тӑрӑшуланине, сӗт-ҫу фермине ертсе пыма шаннӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те, ҫав ӗҫре тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Елена Григорьевна ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн панӑ хисеп хучӗсене каласа та пӗтерес ҫук. Икӗпе вунпилӗкмӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче Елена Григорьевна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Атте ҫинчен те калас килет. Пирӗн ырӑ ҫул атте Анатолий Петрович Алексеев хӑйӗн пурнӑҫне культурӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Пирӗн атте те Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ. тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Халӗ вӑл тивӗҫлӗ канура. Эпир виҫӗ ывӑлӗ, виҫӗ кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ атте-аннепе мухтанатпӑр. Вӗсем пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн савӑнатпӑр. Аттепе анне пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, савӑк кӑмӑл, тулли телей, кулленех ӑнӑҫу, ҫемьере килӗшӳ, ӗҫре ҫитӗнӳ, ӑраскаллӑ кун-ҫул сунатпӑр. Эс каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акашӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑрсемпе пӗрле. Туйӑм хурӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Пӗрле. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Эй, мӑрси! Ну, мне кайдер хотя бы учить, пурте Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере. Кӳршӗри урамра тепӗр хутчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Юратнӑ та хаклӑ аппа Ольга Ивановна Иванова Сергеева 1942 ҫулхи нарӑсӑн 13-мӗшӗнче Комсомольск районӗнчи Хирти Явӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫывӑх тӑванӗсем 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. 1959 ҫулта Хирти Явӑшри ҫичӗ класс вӗренмелли шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн Аслӑ Чурачӑкри вӑтам шкула пӗтерет. Вӑхӑт иртсен 1964 ҫулта Ольга Ивановна тӑван шкулта аслӑ пионер вожатӑй пулса ӗҫлеме пуҫлать. Ҫав вӑхӑтра аппа Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗрет. Ӑна ӑнӑҫлӑ пӗтерсе тӑван шкултах чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентме тытӑнать. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене ҫӗнетессишӗн чылай вӑй хурать. Аппа ӗҫ ветеран ята тӗрлӗ хисеп хуҫисене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Икӗ ҫулта вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ҫут тӗнче илемпе киленсе пурӑнма ытам тулли телей, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, чир-чӗр айккинче тӑтӑр. Эпир сана чунтан хисеплетпӗр, юрататпӑр. Пире пулӑшса пынӑшӑн, ырӑ сӗнӳ-канаш панӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Салмаканӗсем йӑмӑкӗпе унӑн ывӑлӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ тата ачисем, шӑлӗпе вӗсен ачисем. Пурнӑҫра пурӑнмашкӑнах мӗнле аван, нихӑҫан кулянмастӑп пӑтӑрмах пулсан. Пулӑшать алтӑсать йывӑр чухне тӑван, ним те мар кансӗрлех тӑван ҫумра пулсан. Тӑванран ҫывӑхраххи урӑх ҫын та ҫук, пӗр кун ҫеҫ курмасассӑн чуна канлӗх ҫук. Сирӗн те палӑк манӑн пики пур тӑван, мухтаса тӑвансене юрлари паян. Сирӗн те палӑк манӑн пики пур тӑван, мухтаса тӑвансене юрлари паян. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурал кӗттерме кале аван. Калаҫ Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Инҫе ҫул кӗскелет тӑван ҫумра пулсан, ӗҫ пиҫет тӑван хӑйӗн пуртине тытсан. Тӑванпа мухтанатӑп, вӑл мухтать мана, пӗр-пӗрне хавхалантарса пурӑнмалла. Тӑвансем, пӗр юнсем е хурӑнташсем, савӑнса пурӑнар иртеҫҫӗ ҫуласем. Нихӑҫан сирӗн ӳкӗнмелле ан пулатӑр, туслӑ ҫеҫ савӑк ӗмӗр иртсе те пытӑр. Нихӑҫан сирӗн ӳкӗнмелле ан пулатӑр, туслӑ ҫеҫ савӑк ӗмӗр иртсе те пытӑр. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурав кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Ярӑма! Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурав кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Эй, тӑван, мӗнле пурнан, хурав кӗттерме калӗ аван. Калаҫать чунтан тӑван, ырӑ кӑмӑлтан тӑван пуян. Эпир юратнӑ мӑшӑрӗ, хӗрӗ, кӗрӳш, ывӑлӗ, кинӗ, ҫичӗ мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ Анаткас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, Арапуҫ ялӗнче тӗпленсе пурӑнакан Валентина Васильевна Васильевӑна 75 ҫултарнӑ ятпа пӗтӗм чун-чӗререн таса та уҫӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. Нарӑс сивӗпех ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Вӑл ҫав тери пуян, чунӗпе, ӗҫӗпе, ӑсӗпе, кӑмӑлӗпе пур енӗпе те. Тивӗҫлӗ канра пулин те пахчара тӑрӑшать-и, тӗпелте ӑшталанать-и. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗхӗ патӗнчи пурте ҫыпӑҫуллӑ та килӗшӳллӗ, куҫ тулли пулаҫҫӗ унӑн. Ҫамрӑк чухне вӑл спортпа туслӑ пулнӑ. Уйрӑмах йӗлтӗрпе велосипед спортне килӗштернӗ. Районти йӗлтӗрпе чупассипе иртекен ӑмӑртусенче темиҫе хут Хӗрлӗ ялав хаҫатӑн призерӗ пулнӑ. 1965 ҫулта велосипедпа чупассипе Чӑваш Республикин ял ҫамрӑкӗсем хушшинче иртекен ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнса Калининград хулинчи тупӑшӑва хутшӑннӑ. Спорт туслӑхне халӗ те пӑрахман-ха. Ял администрацийӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ май Арапуҫ, Ҫӗнӗ Кавал ялӗсенче вӑл хисепре. Валентина Васильевна тесен ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Тӗл пулсан сывлӑх сунмасӑр иртсе каймаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне, кукамай, ват асанне, ват кукамай. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Тайма пуҫ сана. Тӗнчери мӗнпур ыррине, сывлӑх, хаваслӑх тата чӗре савӑнӑҫне сунатпӑр. Пурнӑҫ тӑршшӗпе ырӑ курса пурӑнмалла пултӑр. Канлӗ ватлӑхпа пурӑнма ҫӳлти Турӑ пулӑшса пытӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтелӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Савнӑ мӑшӑрӑма, юратнӑ аннене, ҫепӗҫ асаннене хаклӑ тӑхлачӑна, хисеплӗ тӑванӑмӑра, Етӗрне районӗнчи Ҫимекасси ялӗнче пурӑнакан Валентина Юрьевна Никитина 51 ҫулхи юбилейпа чӗререн тухакан ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Валентина Юрьевна Етӗрне районӗнчи Качикасси ялӗнче нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. 1988 ҫулта кӳршӗ ял каччипе Михаил Петрович Никитинпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Аттепе анне юратупа туслӑхра икӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ачисене хӑйсем пекех ӗҫчен пулма, ӗҫе юратма вӗрентсе ӳстернӗ. Халӗ аттепе анне тӑватӑ мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пире ачисене ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ачисемпе мӑнукӗсене яланах пулӑшса пыраҫҫӗ. Ырми-канми хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ир шуҫӑм ҫутипе ӗҫе васкаҫҫӗ. Мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне ылтӑнӑм пирӗн. Тӗнчере мӗн пур ыррине сана сунатпӑр. Эсӗ пӗрин пурнӑҫ илеме, эпир сана юрататпӑр. Сан умра пуҫӑма таятпӑр. Чӑтӑмлӑхушӑн, пире тӗрӗс ҫул кӑтартса пынӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑру, ывӑлсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем, хӑтупа тӑхлачусем, ҫывӑх тӑвансем. Паян куртӑм эпӗ ирхине, Пиле ҫыхнӑ кӗрен тутрине, Пӗрчӗн-пӗрчӗн тӑкать ҫырлине, Пӗрле хывнӑ сукмакӑм ҫине. Пӗрчӗн-пӗрчӗн тӑкать ҫырлине, Пӗрле хывнӑ сукмакӑм ҫине. Астӑватни савни иртнине, Каҫсерен юнашар утнине, Ҫав виле ҫырлине татнине, Пит илемлӗ шӑрҫа тунине, Ҫав виле ҫырлине татнине, Пит илемлӗ шӑрҫа тунине. Парнелерӗн мана шӑрҫине, Ҫӑтмахри пек хитре каҫхине, Шантарса юрату пуррине, Шӑратса чун-чӗре юррине, Шантарса юрату пуррине, Шӑратса чун-чӗре юррине. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне ҫемҫен лексе шӑтни мӗне тӑрать. Хисепе тивӗҫнӗ, вӑй-халне шеллемесӗр, халӑх ӗҫӗнче нумай ӗҫлесе чылай хура-шур курнӑ пулсан та кӑмӑл-сипете упранӑ ҫынсене тепӗр хут саламлатпӑр. Хаклӑ туссем, эсир те ҫывӑх ҫыннӑрсене уявпа саламлас пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре вуннӑ ҫитмӗл номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашса ырӑ-сывӑ пурӑнма сунатпӑр.